Fyrsta mælstóni var, ég ætlaði að gefa stelpum og strákum sama tækifæri til þess að auka virði sitt í körfuboltaþjálfun. Svo náttúrulega það sem ég geri on top of that bara að ég að byggja upp leiðtoga og ég í raun og veru þá að hugsa hvað gerist þess að stelpur eru hættar. Það kannski fjórði mælstónin, en fólk má ekki gleyma því að dóttir mín í þessu og mér ekkert kærar heldur en það að hún komi út úr þessu sem sterkur einstaklingur þegar ég búin að sjá haug af stelpum koma út úr körfuboltanum sem brotnir einstaklingar bara fyrir það eitt að hafa tekið þátt í þessu shitshowi. Og það sem ég var að brýna fyrir stelpunum mínum að ábyrgðin liggur á 2 stöðum. Og þegar ég tala orðið ábyrgð, þá ég ekki að nota ábyrgð eins og fólk nota á íslensku. Ég segi að þú þarft að vera svarhæf, response able, able to give response. Þannig að alltaf þegar þú lendir í einhverju svona, þá þarft að vera nógu sterk til að takast á því fyrir sjálfa þig og næstu kynslóðir. Og það bara þannig. Lífið ekki sanngjarnt og ég bara fundið þetta sjálfur að það ekkert sanngjarnt hvernig verið að koma fram í mig en ég ekkert góður fyrir það að þurfa að taka fætin. Allt sem við köllum gæði í samfélaginu komið út af því að einhver barðist fyrir því. Okay. Þessi óbúslega blinda gagnvart því hvernig talað við stelpur, hverjir kröfurnar eru á þær. Ég byrjaði náttúrulega að gera kröfur á þáttastjórnendur körfuboltakvölds með það að fara nú að gagnrýna stelpunar almennilega. Það aldrei neitt gaggríndur. Ég gerði líka kröfur á þáttakendur í þessum þætti að vinna vinnuna sína betur. Af því að það bara, ég hef sönnun fyrir því að það stelpur sem spiluðu körfubolta í gamla daga sem fá núna tækifæri til þess að fara inn í þátt sem í raun og veru stelpurnar mínar í raun og veru að moka skítin sem þær hefðu átt að vera að moka skítin. Og það líka dálítið áhugavert það að það fólkin í hreyfingunni sem rosalega fúlt í okkur af því að það bara með bullandi samviskubita því að það veit að við höfum rétt fyrir okkur en það gerði ekki neitt. Gegnum hennan feril, þar sem þú finnur alltaf að þú ert 3. flokks af því að ungi strákurinn annars flokks og þetta bara þetta ekki gott umhverfi að vera í til þess að auka virðingu sína. Ég að fá mikið af fólki sem ég tel vera með góða samvisku. Ég að reyna að hvetja fólk áfram til þess að fara inn í þennan fóra pitt. Skilurðu? Og fara, ekki vera hræddur að vera skítugur, það rosalegur hroki, það rosaleg tilætlanasemi, entitlement, að vera bara alltaf heima hjá sér að kvarta undan því hvernig hlutirnir eru. Málið bara, ég veit ekki pólitík, ég veit ekki neitt, þetta bara sem treyst fyrir og ég þarf að gera það rosalega vel. Og ég þarf að vera 100% samkvæmur sjálfur mér og berjast fyrir því sem rétt. Það bara vill þannig til að það sem ég hef gert hefur lent á einhverju skurðlínu sem virðist vera bara einhver bardalína í samfélaginu sem fer langt út fyrir körfubolta.